Cuman di antara aneuk-aneuk daripada Saidina Hasyim adalah Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sebenarnya keunan geuhnyan. Abdu nyan meunyoe dalam bahasa Arab geukheun deungon budak. Sedangkan Muttalib nyan nama paman geuh, karena bunoe pakon, karena kan lé Abdul Manaf na aneuk geuh Hasyim, na aneuk geuh Abdul Syam, dan na aneuk geuh Muttalib. Jadi Abdul Muttalib nyang aneuk daripada Hasyim bunoe, nyoe adalah nyang sebenarnya nan Syaibah. Pakon kheun Syaibah? Syaibah nyan berarti meunyoe bahasa Arab ureueng tuha. Pakon kheun ureueng tuha geuh nyan?